Taas kõik kanal jälgijad. Täna siis taas oleme siin Pärnu ja keskjooksul ja täna hakkame püüdma särge, et ei hakkama siis Saaremaale või kuskile Lääne-Eesti jõgede peale selle esimese särje pärast sõitma, et saab siit Kesk-Eestis ka need kätte. Kevad on juba seal maal, et liigutab särka ennast siin igal pool siseveekogudes ja jõgedel, et üritame täna siit esimesed kalad sinna nöörile kuivama saada, aga ma pakin asjad lahti ja siis hakkame juba pihta. Nii, kõik on püügiks valmis. Tooli ma veel lahti ei tee, vaatame, kuidas siin selle koha peal võtma hakkab. Aga esimene korgu ujutamine kohe ka ühe särje tõi. Sööt võiks siis olla mingisuguse sellise aluse peal. Siit on hea tõuku võtta, hea on otsa panna. Ei pea kogu aeg mingit karpi kinni ja lahti tegema. Tegin igaks juhuks ka suure pikavarega kahva lahti, et siin tihti tuleb ka suur turba särjepüügi käigus. Et siis põhiline asi on selle särjepüügi juures siin jõe peal see, et tuleks siis seda rakendust voolus pidurdada ja särg siis enamasti sellel hetkel, kui see tõukselt põhjast üles tõuseb, siis ta selle söödaga ära võtab. Kärbse tõuk tuleks siis, sööd tuleks saada hästi põhja lähedale, selline 5-10 senti. Et siis on asi nagu õige. Täna ma siis seda libisevat põhiraskus siis siit väga kaugele sellest söödast ei vii. Tahan, et hästi kiiresti alla vajuks, kuna siin on ka viidikat väga palju, siis ülemises veekihisse hakkab see viidikas kohe segama. Viskasin peibutus sööta ka siis 3-4 palli ja see tõmbas kohe elu käima siin. Kas see on nüüd turb siis, jah? Selle pärast ma selle kahva siin lahti tegingi. Selle kala pärast ma selle kahva siin lahti tegingi. Aga ta ei ole nüüd väga suur. Siin on tunduvalt suuremaid. Nii. Ups. Hakkavad need esimesed vaikselt siin sööda peale kohale tulema. Väga tugev kala, aga noh, sa oled pisike. Sa oled pisike. Nii. Kunks on tal Eesti neelus siin. On ta siis väga ablas sööja, aga kahjuks ta ei maitse üldse hästi, nii et läheb tagasi jungi asju ajama. Teda on lihtsalt vägev püüda. Et siin teine kord, jah, kui siin ohtrasti sööta, siis siin turb hakkab lausa särja püüki segama. Aga loodame, et täna nii ei lähe. Et neid on küll lust püüda, aga tänane eesmärk on ikkagi särge püüda, et saaks esimese satsi kuivama. Käisin ma siis ka Reiu jõe peal vimba püüdmas, aga seal ei olnud mahti filmida, et seal oleks teiste juttu vist rohkem peale jäänud kui minu oma, aga sain ma seal 3 tunniga oma normi täis ja ma käisin siis sellel päeval, kui seal mingid hullud kulu põlema panid, et actionit oli oma jagu. Aga kindlasti lähen ka veel vimba püüdma, et nüüd on vimb juba ülesse poole liikunud ja nüüd see punt seal vajub õnneks laiali ja saab teda igal pool mujal ka püüda. Et siin tegelikult vabalt saaks ka käsiõngega püüda, ütleme sellise 8 meetrisega oleks isegi päris mugav. Kuigi jah, vahepeal ta tahab seal rohkem vooluservas olla, siis on vaja natukene kaugemalt, et noh, rulliõng on tegelikult siin ikkagi parem. Aga ütleme niimoodi, et see keskmine mõõt võiks natukene suurem olla. Et jah, merest tuleb siis
särk, siuke keskmine mõõt on tavaliselt ikka natukene ilusam seal, kui käia seal Tuudi või Peni jõe peal. Aga noh, siit kui valida ilusat kala, siis saab siit ka, ma arvan, täna arvestatava kogus, et kala ikkagi tegelikult võtab üsna hästi. Praegu ongi ikkagi nii, et näete seda voolust täitsa vabalt liikuvat sööta, ikka naljalt ei võta, ta tahab sellega mängitamist saada, et ma seda pidurdaks, et see üles tõusaks seal all. Ja siis kui ma sellel nagu minna lasen uuesti, siis ta nagu võtab ära. Oi, sina oled küll pisikeled. Et lihtsalt ongi, kui seda väikest särge nüüd võtta ka vahele ja panna nad kõik koos kuivama, siis need väiksed särjad jäävad enamasti sellised tulisoolased. Et ikkagi tuleks selline päris väike tuleks jätta võtmata, kui on eesmärk soolata ja kuivama panna. No nii. Kas nüüd on jälle turp? On, jah? Ei ole suurem särg ikka. Täna pole nii suurt saadki vist, kurret, ei julge väga otse tõsta, liivki läheb lips katki. Ops. Nii. Jaa. Näed, nii kui sööta viskasid kohe. Kohe viskas siukse kolli siia otsa. See on päris ilus juba. See on päris ilus. Ups. Ilm on nii soojaks läinud, et istun siin T-särgi väel ja kohe kuidagi tahaks koju minna, aga peab hakkama liigutama. Püüame ühe kala veel ja siis lähme koju ja siit ta tulebki. Aga no see nüüd sumbakala kindlasti ei ole. Läheb ujuma tagasi. Sina siis täna pääsed viimasena. Okei, vaatame siis, mis siia sumpa täna kogunes. Võtame ta nüüd välja. No, sellise püügi aja kohta päris hea tulemus. Ei saa nuriseda. Kaalu mul küll paraku kaasas ei ole, aga midagi sinna lipile klambripüssiga lüüa saab. Et siis selline mõnus õhtupoolik siin Pärnu jääres. Kas midagi hakkame eksilt asju kokku pakkima. Et selline see klip siis täna tuli. Ma arvan, et järgmisel korral näeme juba kas vimma või siis suure ahvena jahil, et mõlemad püügid kipitavad ühte moodi, aga eks siis ole näha, kumb oma enne ära realiseerin. Aga ei olegi muud. Tellige mu YouTube kanal ja näeme juba järgmises videos.